Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1-4, cyfaint cylchdro. Mae diagram yn dangos cromlin 1 yn haflu 1 plus 0.1 x sgwar, lle mae x yn mynd rhwng 1 a 4. Cylchdroi'r y gromlin yn llwyr o gwmpas yr uchelin x mwyn creu solid cylchdro 3 dimension. Felly, ni'n troi'r y cromlin yn o gwmpas 360 gradd fel bod ni'n cael solid. O'r ochr, bydde fe'n ddysgu fel yna, ond bod e'n solid tu fewn. Felly mae fath o côn gyda ni wedi I dorri. Sut gallwn gyfrifo cyfaint solid, y solid cylchdro yma? Ydym angen cyfrifo cyfaint Vx y solid cylchdro a gynhyrchir pan gylchdroi'r y gromlin yn haflu fx rhwng x yn haflu a x yn haflu b yn llwyr o gwmpas yr uchelin x. Felly dyna'r gromlin, dyna'r solid cylchdro bydd gyda ni wedi cylchdroi'r gromlin. Os ystyriwn ni beth sy'n digwydd pan fydd stribyn tenau, uchder fx a lle delta x yn cael ei gylchdroi o gwmpas yr uchelin x, bydd gyda ni ddisg. Cylinder tenau, radiws fx a lled delta x. Fel disg tenau a'r siap cylinder. Cyfaint y cylinder yma yw pi, llosir radiws, sef fx, wedi sgwario llosir dyfnder, sef delta x. Felly, gallwn amcangyfrif y cyfaint ar gyfer y solid cylchdro wrth adio'r disgiau yma I gyd wrth I x amrywio o A I B. Felly, os adiwn ni bob un o'r disgiau yma, wrth I x fynd o A, x yn haflu A, I x yn haflu B, ac mwyn gwella'r amcangyfrif, gallwn wneud y disgiau'n dynïach. Felly, gallwn ysgrifennu terfan, y cyfaint ni angen, yw terfan fel mae delta x yn mynd tuag at 0, swm yr holl disgiau yma. Ond, mae cyflwyniad cynharach wedi dangos bod terfan swm yn cyfateb I integrin. Felly mae integrin gyda ni, pi lluosi fx dwi'n sgwario, lluosi dx nawr yn lle'r delta x. So mae'r integrin rhwng a b, pob un o'r disgiau ten yma. Neu, ni'n gallu gweud taw pi y sgwar dx yw a ni'n integri hwnna rhwng a b. Mae pi yn gysoni'n gallu naddo mas. Felly, I ni gwneud yr gromlin yma, mae rhaid I ni greu y cyfaint o gwmpas x yn pi y sgwar dx rhwng 1 a 4. Mae y sgwar yn mynd I fod yn 1 plus 0.1 disgwario I gyd disgwario. Felly sgwario'r bracet, 1, 2 waith y canol, felly 0.2 x sgwar, plus yr un ola wedi sgwario 0.01 x i'r pwyr 4. Integri rhain, ni'n cael x, 0.2x cube dros 3, a mae hwnna'n neud yn 1 dros 15, a mae x i'r pwyr 4 yn mynd yn x i'r pwyr 5 dros 5, a mae hwnna'n neud gyda 0.01, 1 dros 500. Gosod 4 mewn, a 1 mewn, tynnu nhw wrth I gilydd, felly 4 mewn yw'r ffracsiwn yna, 1 mewn yw'r ffracsiwn yna, tynnu rhain wrth I gilydd, a lluosi gyda pi, a ni'n cael tua 24.05 uned cwb am cyfaint y solid cylchdro. O gwmpas yr uchelin mae diagram yn dangos y gromlin, yr un gromlin. Cylchdroi'r y gromlin yn llwyr o gwmpas yr uchelin mwyn creu solid cylchdro 3-dimensiol arall. Felly, ar gyfer cyfrifo cyfaint y solid cylchdro a gynhyrchir pan cylchdroi'r y gromlin, yn haflu fx, rhwng x yn haflu a, x yn haflu b, yn llwyr o gwmpas yr uchelin ni'n ystyried stribyn tenau, lled x,
a lled x a uchder delta y yn cael ei gylchdroi o gwmpas y chilyn y, a ni'n cael disg neu cylinder tenau sy'n radiws x ac uchder delta y. Felly, cyfaint y cylinder tenau yma yw pai radiws wedi sgwario sef x i sgwario lluosudr dyfnder neu'r uchder delta x. Adio'r rhain i fyny, adio'r disgiau yma i gyd i gael amcangyfrif ar gyfaint y cyfaint o'r lle y amrywio o c i dy. Felly ni y sydd yn ni nawr, a ni angen delta y. Mwyn gwella'r amcangyfrif, gallwn wneud y disgiau'n dyneuach, felly gallwn ysgrifennu terfan. Cyfaint o gwmpas y yw terfan tra bod delta y mynd i 0, swm cyfaint pob un o'r disgiau yma. Mae hwn yn mynd i integrin. Felly integrin pi x sgwar a dy yn lle delta y. Felly, mae'r ffiniau yma yn ffiniau y. Felly, mae angen dod o hyd i'r gwerthoedd y. Mwyn integru, rhaid ysgrifennu x sgwar yn nhermau y hefyd. Felly, ni angen popeth yn nhermau y. Dyna beth ni angen. Mae y yn amrywio. Mae x, os di x yn 1, mae y yn mynd i fod yn 1.1. Os di x yn 4, mae 16, felly mae 1 plus 1.6 yn mynd i fod yn 2.6 i ni. So mae y yn mynd i amrywio o 1.1 i 2.6. X sgwar, ail drefnu'r hafaliad yma, a ni'n cael x sgwar yn hawlu 10 lluosi y minus 1. Felly ni'n integru, ein cyfaint ni yw pi lluosi da'r integriad rhwng 1.1 a 2.6, 10 y minus 1. Integru hwnna, mae 10 y dynnu, yn mynd i fynd yn y sgwar dros 2, sy'n mynd i fynd yn 5 y sgwar, a 10 yn mynd i fynd yn 10 y. Gosod y 2.6 mewn ar 1.1 mewn, 2.6 a ni'n cael y mynegiad yn 7.8, 1.1 mewn a ni'n cael y mynegiad yn minus 4.95. Felly ni'n adio'r yna, ni'n cael 12.75 pi sy'n tua 40.06 uned. Mae'r mynegiadau, mae'r integriadau yma yn cael ei roi yn y llyfryn fformula. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar cyfaint cylchdro.